How about you? Our eldest sister, Marissa, ganyan ba dyan? Tuwag Jillian. Picture Jillian. Jillian, picture Jillian. Jillian. Hoy. Happy birthday, Jillian. Shh, kidong. Jillian. Hoy. Oy. Calvin, halika. Oh, mamaya. Aba, abay maligo na. Atat na rin maligo. Ayaw pa maligo. Stacy at maghapon yan. Naka na Stacy. Liligo din si Calvin. Liligo pa din. Aligo ka na. Uy, nakakayamot ko. Anak ko palang ganyan ang katawan ko. Bakit ka ganyan? Stacy, maligo ka na. Bibis mo na, be. Bibis mo ng damit, papalitan damit. Baban. Uy, huwag ka dyan. Malalim dyan. Yan. Ay, basa. Basa. Si Calvin din eh. Ipumunta doon. Uy! Bakit? Naligo na. Basa. Natatakot doon sa ano. Mamaya kayo sa lim. Iwan ako, dagan mo. Jillian. Oo, doon. O, lakad. At malalim, be. Malalim. Jillian. Shh, uy. Nabasa tuloy ako. Magalo mo dag, ano? Ha? Ay, Jillian, pakis niya ako. Jillian, Ako mamaya pa. Si Calvin tumalon doon. Business, Stacy! Oh. Tingnan mo. Ginaw na ginaw. Jillian!
Meron ako doon. Pagayon? Oo. Hindi na. Meron ako doon. Numurder ako. Di na ako magbihis. Basa na ako eh. Mamaya pa. Mamaya pa sana ako. Patay manghingitip tayo din. Jillian. Ha? Hindi, video lang ako. Tumalong kasi si Calvin eh. Vlogger? Hoy! Screaming! Uy, baka mahulog ka dyan. Bye! Tiyak ka. Baka mahulog. Ay! Ano na, tita dyan eh? Jillian pa rin eh. Dali. Jillian. Yan, smile tayo. Smile. Jillian pa rin eh. Ayaw umahon. Lumubog ka para di ka namigil! Ha? Lumubog ka. Si Calvin nga binihisan ko muna. Nasa Calvin? Hoy, mamaya maliligo na. Oo. Tara na, iwan ka na. Sasakay na sa car.
Birthday to you. Say thank you everyone. Picture ba kayo? Baka for video. Basta si Richard na lang. Picture na. Okay. Kuya. Birthday, Jillian. Wish ko sa'yo ay good health and love and happiness that you deserve. And thank you po sa mga nag-alaga po sa kanya. Next, Ate Aliyah. Happy birthday, Jillian. Stay healthy and ayun, lagi ka naman naming mahal. Yan, happy birthday. Ah? Aba? Next, Kuya LJ. Yan, nakukuha na naman. Happy birthday, our Bebe Jillian. Wish ko sa'yo good health and love and happiness. Happy birthday. Naiingayan na. Okay. Okay, susunod po, 7 beats kahit wala na pong message. Tito Arman. Tito Ramon. Sorry. Message kahit wala yung bata. Para na lahat ng Tito Rinel. Anak, come here. Hindi natin gawin personally, pero every occasion, kinukwento ka sa atin yung lola mo, ni Tita Helen. You're too lucky that you are surrounded by these people, especially your parents right now. And ang wish ko lang sa'yo is good health. Thank you. Thank you.